This is for Pim. Hi, Pim. We're gonna surprise Pim. Let's see. Magugustuhan ni Pim. Me first. Oh. Happy birthday, Pim. Happy birthday, Pim. Happy birthday, dear Robin. Dito, Dad. Happy birthday, Robin. Pim. Hi! Share ko na. Gusto mo yan? Hey, Daddy, sa kama. ay sa kama. Bakit po sa kama? Kasi sabi mo dun. Hindi. Sabi ko dito ka lang banda. Sabi dito. Ay, Dito, sa gilid ko. Wow! Gusto mo yung poem? Spaghetti ka, ah. Dandahan po. Dandahan po, Yim. yaw-yaw yan mamaya eh. Dessert niya. Sarap. Dandan pa. Wow! Nagustuhan mo, Pim? Luto ni Mami tsaka ni Daddy? Wow! Hey! Oops! Oops! No, wag sa dapat. Poem! Sa labag piyawin. Meron pa sa baba. Kukuha ka pa namin mamaya. Ops. Taas mo na yung pinggan po, nasa may lapad. Tama na yan. O, dumi yung lapag. Yay! How was it, Poem? Ay, bata! Bata! How was it? Huh? Did you like it? Ngek! Ah, ito po. Oo. Simutin mo, simutin. Gustuhan mo, Poem? Ay, wow! Ops. Ito po. O, konti sa plate mo. Yay! Grabe, sinisimot ng bata, oh.
Stop na, stop na. Stop na. Uy! Sige, lapag mo na lang ulit. Basta natinasa mo na. Sisimutin niya. Huwag kang nasa lapag. Sige. Stop na.